Men bu işke ğayet böyle ciddiy yanaşam. Pek büyük bir vazifeniñ tibine kirgen kibi oldım. Yapılacaq işlerimiz teşkiliy ceetinden de, icadiy ceetinden de, faaliyet ceetinden de yapılacaq işlerimiz pek çoq. Olar bizge nasıl yardım etken olsalar, nasıl bizge ocalıq yapqan olsalar, nasıl bizlerge babalıq yapqan olsalar, bizim içimizde o mühürlenip qaldı, biz de yaşlarğa öyle munasebette olmağa tırışamız ve bundan soñ da tırışacaqmız. Nafaqana kelgenden berli raatlıq evlerinde olmaylar, sanatoriyalarda olmaylar bizim yazıcılar. Deyerlik ev qurucılığınan epimiz oğraştıq. Böyle bir çetke çekilüv vaqıtları oldı. Men bellesem, endi yavaş-yavaş er birimiz özümizniñ işimizge sarılmaq kerekmiz.